Mba'éichapa, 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 péina kóina na'ãme ajúma aguerúma peẽme pende programa, ñande programa enterovetéva jaha'arõva hína, ñamoñepyrũvo hína péva ko semana oúma ha péva ha'e Ka'ay ha Torano, hermano-kuéra, Roy Emilio Vázquez, Congregación Remanente de Israel, Táva Fran, Itapúa, Paraguay guive, péina jepytasóva penendive, poromomaiteívo, poroñamangekói ha péicha ñamoñepyrũ ñane rembiapo ko este día aragua. Ka'ay ha Torá, edición número 209 lo mitã, péicha hína jaha heséva 595985 162 975 ha abrazo rompe espalda reheve ha jahareíma hese ñane rembiapo. Oĩetépa roike'y avy enterovetéva peiméva japysakápe hína pe ko programa enterovéva grupo-pe. Oĩ ápe omboúva hína oformase he'i grupo Ka'ay ha Torá ikatúva si chamío pejopy katu chupe. Grupo Ka'ay ha Torá. Bueno, pejénte ha che ánga peforma vove mba'e mba'e tavaguáva hína. Upéicha che asaludáta. Grupo Ka'ay ha Torá táva Asunción, táva San Lorenzo, lo mímonte ahí oĩ proyecto hína Grupo Ka'ay ha Torá Argentina he'i. Oĩma, pejapete tuicha ndaiporiete problema. Ha upéva oñeenvia hag̃ua la todo lo que sea de Ka'ay ha Torá. O grabación o estudio hecho por Emilio Vázquez. Bueno, soy Emilio Vázquez. Apilláma. A ver, ijápi upépe upéicha apilláma, apilláma. Grupo Ka'ay ha Torá, pero ijáta upépe hína pe ñande España ñe'ẽ pegua ahípio por lo menos. Ha paraguayo meme mba'e hína upéicha la Ka'ay, Grupo Ka'ay ha Torá porque pe guarani pegua guy ñande paraguayo nde la jaipe'o hína. Oĩma, upéva tu, upéva opyta pende kárgope. Ja'e jave che avisánte la pepotã opo'o saluda, iméva ko oimo'ỹ hína, grupo Ka'ay ha Torá. Ha pe che avisánte ha pepotã opo'o saluda, che na che problemaiete voi. Pemoĩ pembou ñande la mensajitomi ha jaikuaa mba'e mba'e punto-pepa peẽ hína. Pe peiméva tetã ambuére térã ko tetã ryepýre. Oĩetéma upéicha. Apéi. Bueno, oĩ oĩ la grupo, pero oĩ alguno ojapose grupo Ka'ay ha Torá he'i. A la pina ya. Ha pe ahí omba'éicha, mávape la mávapa omoñepyrũta pe aína. Jahecha maraẽve omoñepyrũ. Che areko la grupo, pero la grupo Ka'ay ha Torá ndaipóri. Ndaipóri. O sea, che ndaikuaái, che mavave ne'ĩra omombe'u la, o sea, noñeidentifikái upéicha, oime ako'ína. Eh, jaikuaa hag̃ua ndévo. Sí, jareko enterovéva, jareko la grupo'i moõpa jakomparti la cosa, pero péicha grupo Ka'ay ha Torá nahendúi. Ha pejaposérõ pejopy chupe. Eh, ndaikuaái che WhatsApp o Telegram, Facebook, no sé. Opyta pende kárgope che avisáne lo mitã japosaluda hag̃ua jepi. Bueno. Mba'éiko otro novedami jarekóva hína. Aguyjéke nde rovete ave pemeháre japysakáre lo mitã. Gracias aguyje pende pa'ũngymi pejapo haguére ha pemoĩ haguére pende apysa pehendu hag̃ua ko'ã mba'e porãite. Bueno, lunes a viernes. Lunes a viernes, sí, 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 sí. Odepende upéva la oporandu jeýma lo mitã mba'e hórapa la, bueno, es la cada dirigente, he'ívo campesino. Sí, cada administrador de cada grupo ngo omaneja upéva la mba'e hora, de acuerdo oiméne mba'e hórapa orrecibi ahí, a central-gui. Central-gui na, osẽ central, ha kóva depende mba'e hórapa orrecibi. Este central ojapi rire cada, cada grupo mante ko ha'ekuéra omo pillái. Cada administrador mante ko ha'ekuéra orreparti. Bueno, oĩetéma upéicha. Congregación Betel pa San Lorenzo. San Lorenzo, Congregación Betel Roe Sergio ndi. Aheka chupe Facebook-pe ha ejapo amis. Ha este upépe peñeconectáta la moõpa ha'e la oreko hikuái la punto de reunión che omo'ã San Lorenzo-pe hína. Otro lado ndaikuaaimi hína che. Pero peñeconectána upépe, peheka Congregación Betel ha upépe ehesajopyjopy ne teléfono ehai hai ha ejapo amis agi amis agi amis agirũ. No, lo ojapo ahí chendie amis agi. Amis agirũ che amigo. Facebook-pe Emilio Vázquez chéve che topáta. Ha la oporandúva hína congregación Paraguaýpe, no che ndarekói congregación Paraguaýpe. No, ninguna parte ndarekói. Pero upépe Roe Sergio la ni peñemongeta pe congregación. Está en San Lorenzo. Peimérõ pe Paraguay, Paraguay jere, pues che ndarekóiti, ne'ĩra jareko congregación ijakáso la este omba'aposéa la obra-pe la por fe a pulmón. Angaitémona eme'ẽta chupekuéra cobertura ha epagáta embosueldopáta, upéicha oĩta atýra ojeofrecen. Ah, no, no tengo, no tengo todavía con quien la coiti la oformada chendie equipo la y remanente de Israel oĩta oporandu oĩmapa Paraguay, Paraguay alrededores, Asunción y alrededores. No. Pero contáctese con Roger Sergio, él ombo'e porãitei ahí la Torá higui. Ha peñe peñe congrega hag̃ua. Ha che atopave la alguno romba'apo hag̃ua ahí la roabri hag̃ua la obra upéi vive Paraguay jere ndaivaimo'ãi oiko upéva ahí. Porã ko aikuaa ko idea. Ahora la omoakãséva la omoakã arã ndéma upéva. Sí. Ha yma oñeporandu upéva otro tetãme, Argentina-pe ñoĩma. Ko'ág̃a ojeprepara hikuái España-pe, remanente de Israel. Ha romba'apo pytyvõ che chupekuéra, romba'apo en conjunto. A veces he'i si no tiene congregación de tu línea, he'i, de remanente de Israel, he'i, ko colectivo ma. Ko ómnibus ne línea pegua la hína. Ha emande ndaipóri, jakáso la diácono-mi emopu'ã hag̃ua, la ojeofrecea nde la orekóva la llamado. Requisito oĩko hína péva, la hablando seriamente la dentro del de las raíces hebreas pe jahátaramo la senda antigua pe la ndaha'éi la péicha péichante la nde fulano nde este unjo ha ja oĩma hína nontendéi mba'eve nde rapicha. No, este siempre oreko preparación pa ojeikuaa voi nde apóstol Pablo he'i voi ani ejapuraitei ejapyhy hag̃ua nde rapicha akã hína emopu'ã hag̃ua liderã he'i. Te apresure en imponer la mano chame. Pero oĩramo candidato oñepresentáramo lo mitã oñemongeta ojapoháicha hína umi primero pe Argentina pegua upéicha kuri heta ostudia hikuái ojeprepara ko'ág̃a ja omoakãma hikuái oĩmati congregación guive remanente de Israel Roque Sáenz Peña República Argentina ja oĩma la Roe kuéra guive. Primero encargado umi hikuái diaconado Oaumenta hikuái ko'ág̃a ja ontendéma hetaiterei mba'e ja are'íma voi hikuái a'i. Bueno, ja og̃uahẽma la tiempo hikuái la roemi hikuái ja ojagarra pe ministerio ja oñerresponsabilizáma hag̃ua hikuái. Bueno, ha ápe Paraguáipe la péva ko chendie oĩ romba'apo en conjunto péicha de la misma congregación ndaipóri. Pero sí, oñopytyvõmba lo mitã. Rehechái pe Roe Sergio, por ejemplo, acá congregación Betel, pero el mismo espíritu pe noĩ guive. Ha oedita la video, omoĩ chupe la música, nambrena. Ha omosarambi jey, ou rojovisita, roñemongeta, roñolomopete-pete, nambre. Sino, algo He'i ku mientras, mientras ntente oĩ la ñande, ñande congregación la héra distinto, pero upéva unonte oĩ la patrón hína. Jápa lo mitã. Antende che mba'érepa he'i péicha lo mitã. No es que rechazan a otro pastores ni nada, sino que oĩse hikuái la omba'apose chendie hikuái la obra. Mm. Eh, es un honor, ndaipóri problema. Ha ja ñañemongetáne jahecha mba'éicha ñañecoordina. Bueno, Péaiko ñañepyrũ hag̃uánte hína péicha la oĩ oĩ sapy'ánte semana osurgi ideas ha pe lo mitã opensa oĩ opensa sapy'amimi lo mitã. Bueno, opyta pende kárgope péicha la grupo ka'ay ha Torá pejaposéva opytáma pende kárgope pembohasa hag̃ua la ka'ay ha Torá este moõti oĩ la otro idea ra'e. Eh, upéva erekoparã, o sea, eh, ka'ay ha torá retro. Mm, retrocavadora mba'épi ojapóta che. Ya tu omoĩta hikuái primero tiempo guare este ha que péa, o sea, péa ko YouTube tamane. YouTube tamane péa pene alternativa. Eh, predica. Eh. Justamente upéva ko kueheve ha'e Roeserio ndive oñemongeta ja upéva che la che preocupación. Por lo menos pe YouTube pegua petopa paitéta. Ha'e ordenambaite upépe oĩ todito ordenado oĩ che. Pero la pe español gua tu la upéva ñañeproblemáta che. Mm. Ha la ikatúvango ñacompletáne ág̃a peẽme la pejapóta upéva. Ka'ay ha Torá retro najeko. A la pina lo mina. Eh. Eh, primero tiempo guare Moisés. Ñañepyrũ va'ekuéngo no no nda'éingo Gálatas. Eh, pregunta y respuesta kuéra. Eh, alguna doctrina rehegua umícha. Eh, mbyky'imimi. 30, 30 oĩkuri upe audio, che mandu'a porã. Pe doctrina básica, upe 30 ehendupáva nde ñemanejáma doctrina básica eh, más o menos jaerekómati base la eh, exégesis hebrea-pe g̃uarãicha, eh, entendimiento hebraico-pe g̃uarã. Ñande guiaitéma oĩ. Ha upéva ári ojapo va'ekue Ka'ay ha Torá, eh, sí, Ka'ay ha Torá versión Eh, ñamoñepyrũ Gálatas. Eh, Gálatas, sí. Ha upéi jajúma kuri Efesios. Eh, ha pe oikese hína por lo menos omoñepyrũse umi 30 primero audio hína. YouTube mante. Ha upéi la Gálatas, Gálatas capítulo, upa 6 capítulo. Ndaivaimo'ãi upéva avei. Ha péicha la idea oĩ. Vaya, depende de los organizadores. Ah, bueno, aiporã jaikuaa mi propuesta. Eh, jaikéta ko'ág̃a entonces eh, Juan capítulo 2, verso 23, mayo. Verso 23. Eh, a ver. Si alguien quiere debatir acerca de si Pablo... Eh, péango arrecibipáma. Alba Montaña. Aguyje, aguyje ne g̃uarã che, che hermanita querida. Che pehẽngue. Yahshua HaMashiach pegua. Bueno. No, oĩ la apoyo la lo mitã, oĩ la opinión, oĩ la idea. Oĩ che apoya versículo bíblico, oĩmba la equipo. A la pinta. Bueno, 2.23. No, mañana, ya, ya ko semana, ya ha'epaitéma la ha'earã la idea osurgía hína. Ya ko semanarã ya oĩmbaitéma por lo menos. Ha'éko che noimévo ko semana alguno oñeinspira jey. No, pero jasaludáta nde la ombou hese hikuái oĩma grupo Ka'ay ha Torá tal parte, tal ciudad, jasaludáta jaháva. No hay problema. Por de pronto jasaludapaite completo la ohendúvape guive Ka'ay ha Torá oĩ taha'e ha'éva grupo, nacional, internacional. Bueno. Este, péango ave ñande saluda ahí. El Pionero, pe programa en guaraní, Predicando la Torah. Bueno, felicitaciones y gracias y gloria y honra damos a Yahweh por, por 200, 200 audio guareo, amigo, sí. Ahora estamos ya en 209. Pionero. Pa he'ise primero hína. Primero ojapóva upéva pe tembiapo jepredika exégesis hebrea allá. Todo lo que sea raíces hebreas, senda antigua rehegua. Karai ñe'ẽgui ñambohasa guaraníme. Porque la karai ñe'ẽme heta oĩ oĩ he'i lo mismo. Guaranípe la hasýva jatopa hag̃ua he'i. Primer Roe opredica 200 audios he'i. Primero en 200 audios. Oĩetéma guicho. Ya está. Gloria a Yahweh. Alguna vengo alguna cosa pe oído a surgíana para la gloria de Yahweh. Che mandu'a yma carrera yvýgui va apyta Chejuku'apa carrera bicicleta-pe asẽ primero ha ag̃uahẽ último. A la vida naganái ja'a mba'eve. Ko'ág̃a por lo menos pévape jaha'éma. Va, carrera yvýgui Roque Sergio ndi hijo peteĩne. Ore ku'apéro yo ore muña tijama nde ave kokue. No iñakuãme karai nde. Ha, la pila che. Para heroína mo. Bueno. 2.23. Opa potaite capítulo 2. Mientras él estaba en Jerusalén, en la fiesta de Pesach, muchos creyeron en su nombre al observar los milagros que hacía. Ah, bien. Bueno. Jahecháke mba'épa ñande Reina Valera que lo mitã. Estando en Jerusalén en la fiesta de Pascua, muchos creyeron en su nombre, viendo las señales que hacía. Estando en Jerusalén en la fiesta de Pascua, todo coincide muy porã ñande texto, ko vuelta ndaipóri ko reñido pe viernes. No, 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 aha'arõ che chupekuéra la este no entendéi jey mba'e og̃uahẽ péva, pero se ve que si oĩ por lo menos ontendéva ha oĩ katu ojerretirada la grupo-icha. Nde'i che ni si ni no ni más que en silencio nema rajate pata che. Che ya plantado hikuái la. Pero bueno, che ko añame'ẽmbáma la che versículo bíblico kuéra. Evidencia, evidencia. Ña oĩma. Bueno. Ndorekói evidencia oho oĩna. Lástima, bueno, no, no aceptái, pero no ndaikatúi orrefuta hikuái ahí porque ohóntema, ojerretirántema. Y bueno, jarrespeta, ¿verdad? Libertad de culto jareko, amigo. Sí, por último, no, no, algunos no, el último comentario ajapo va'ekue alguno-pe g̃uarã ipohýi oĩ. Yahshua no es Yahweh. Alguno, oye, alguno oñe, mba'éicha piko oñemondýi. Sí, pero versículo bíblico ñame'ẽ hi'ári michĩmínte jatoka. Michĩmínte jatoka. Bueno, alguno pe envía ahí ojevure oĩ la estudio oĩ de la Trinidad. Ha envía paite lo mitãme. Ha upéi echa alguno ja oporandu kuri, oporandu oho porã hese ha upéi roike vove que Yahshua ndaha'eiha la el Padre ra'e pero ja, pero con versículo bíblico echa. Ha ojerretira la grupo y increíble. Impresionante, o sea, no, no, ñambyasýrõ pero ndaikatúi guei ja cuestiona la cada uno oelegi mba'éicha orovia guei. Bueno, aparece siempre a compartir la, a leer siempre BIM ha a leer la Reina Valera hoy. Pono oĩ he'i la oimeha oinventapa mba'énte ha otro Biblia. Ha siempre ajapokuévo la che análisis escritural heta libro arrevisa ndaha'éi che ko'ã ko programa-pente ko'ã ápe areko una, dos, tres, una, dos, tres, cuatro, cinco versión areko ko'ápente voi, ko che mesita'i ári. Pero la ajapokuévo la che análisis escritural la che estudio profundo aipuruve más, más, más versiones inclusive. Ko'ág̃a ajeruka che peteĩ programa upéva eike upévape ha hetaitereivéntema la Biblia oĩ. Miss World mba'embo'e inglés-pepa oĩ. Bueno, porque sí que che aikéntema upépe ha upépe atýra la pero todo es por internet. Ha che chegustave la péicha jajeipeka en vivo. Che aje'arã ojea lo oĩta ojapo nde pregunta ha eñepyrũ eheka na'ãme tal parte. Jarekopa katu, ñambyatypáta la Biblia. Bueno, entonces ocoincidi, pe ndaipóri ave problema lo oĩta hína. Péicha oĩ ko'ág̃a jaháta chupe porque pe viernes oĩta lo mismo jeýnte amboguejy la vin he'i ha ndénte la noĩ gusto kuri. La en el programa ko sa'i rei pero la a veces lo oĩta en privado nde troza. Ndénte oĩ la erekopa la verdad, nde Biblia-nte oĩ la verdadero, ha ndénte oĩ la ndejavýi, ndénte oĩ gua'u la ndikatúi ajerrefuta. Ha bueno, opáicha rei he'i che lo mitã. Che aprendimínte oĩ he'i. Ah, claro, ajavýrõ ajekorregíta, mboyve che mata lo mitã chekorregi he'i. Mba'e. Péva oñandéi, ojekorregíva jaaceptáva jajavýrõ. La tema es que ha'ekuéra oipota chénte acepta la, ha oipota acepta cosa ndajavýi akue hi'ári. Es que jachúvango ha'e ijehegui nopu'ãi, ha upévango la problema. Upévango ndopavéi. Pero bueno, ya hemos dado la evidencia, oĩma ontendéva. Lástima por lo que de algunos grupos salieron pochy, java, jerretira. Pero avei nome'ẽi ndéi refutación bíblica. Mientras estaba en Jerusalén, en la fiesta de Pésah. Mba'e fiesta va? Og̃uahẽpotaite hína ñande avei. Una vez al año. Pascua. Bíblicamente se celebra una vez al año. Y es la uni, en, el, en el único lugar donde, ¿qué se hace ahí? Eso es, la Santa Cena comúnmente como se conoce. Bueno, no pago una vez al año donde ya por lo mitad. Haga esto en memoria de mí, Yahshua. Ya explicapamos upégui. Pe, pépengo he'i oĩ aja ha'e Jerusalénpe pe fiesta de Pascua-pe aja, Pésa. Hetaiterei oĩ la oguerovia va'ekue chupe la upe señal ha'e ojapo va'ekue. Especialmente la señal ha'e ojapo va'ekue la jarekóva descrito upépe aja la purificación del templo. Upéva peteĩ señal ovalea hetaitereípe g̃uarã. Mientras que la umi verdadero líderes de la iglesia de esos tiempos, perdón, del templo, iglesia no era, no, no, ya jaipuru reíta upéva que oñekonfundipáta no. O sea, los líderes del templo, los judíos, este, ha'ekuéra ko ojeure guei Yahshua-pe kuri señal, más señal, más señal, pero sin embargo, la ha'e he'ía ha la ha'e ojapóva señal-ma oĩ lo mitã. Ha la nde la ostudiamía la escritura ha ojapysaka la Yahshua-re ha orekóva pe corazón aprendible, oñeme'ẽ en cuenta la pe Yahshua he'ía, ojapóva ha oikóva hese oĩmbaha oĩ la escritura-pe ha upéva peteĩ señal-ha oĩ. Mientras que umi judío-kuéra ndopilláicha. Mientras que ha'ekuéra ocolabora ha mba'éicha piko orealisa la profecía. Ellos fueron elementos de realización de la profecía, los judíos. Ha ni aún péicha ha'ekuéra noñeme'ẽi en cuenta. Ha'ekuéra omofunciona hína, ha'ekuéra omoĩ en, en obra hína la profecía, pues ha'ekuéra noñeme'ẽi en cuenta. En, en contra Yahshua opu'ã he'ive. Pero sin embargo he'i la hetaitei oĩ pe ohecha pe Yahshua ojapo va'ekuépente. Péango ne'ã pe imandu'a alguno pe escritura. Péango oĩ escrito. O sea, pe ko ha'e ombo'eháicha péa. Irrazón ko péa ndaipóri ombo'éva ko ha'e ombo'eháicha péango nde'ávaro. O sea, el mismo Mesías ya lo era una señal para muchos. O sea, mba'éicha aja la corazón sincero oĩ ove. Pero la oĩ ove la orgullo ha ñadefende ove la religión. Ñadefende ove algunos intereses dentro de la religión. Ya ndajahechakuaavéima ñandesakuapepa ha ndajahechái la jahechárõ. Upéva nde la oiko va'ekue ko'ã hetaiterei ko'ã judíore ahí. Creyeron en él. Muchos de los que estaban, muchos creyeron en su nombre. Upéva otro, otro tema ahí porque che ha'érõ una cosa es creyeron en él, o sea, no, ndaipuhatãi péva. Muchos creyeron en él. Ha a veces ojelee upéicha la Biblia ha amén, amén he'i lo hermano, pero iñatende porã mba'épa la he'íva guive. Estando en Jerusalén en la fiesta de la Pascua, muchos creyeron en su nombre. Upépe ocambiáma la tema. ¿Verdad? Muchos creyeron en él, tengo una, bueno, creyeron en él, pero cuando decimos, usamos este término, dice, muchos creyeron en su nombre, ya frena imita la ñande carreta debajo, ya yoko imita la ñande mbagueikuéra. Mba'ére? Porque para creer que él era el Mesías, primero tenían que creer en su nombre. Oroviarãearã ha'e heraha la Yahshua o Yahoshua. Oroviarãearã hikuái la ha'e orekoha Yahweh réra. Ha'ekuéra opa oroviarãearã, opa okonfiarãearã hikuái. Mientras upévare ha'ekuéra ndoroviái, ndoroviamo'ãi avei ha ndohechakuaamo'ãi avei las señales proféticas, nodiscernimo'ãi espiritualmente la mávapa la Mesías. Justamente upéva la oiko va'ekue umi judiokuéra. No, ha'ekuéra no noaceptái, ndaikatúi, mba'éicha peteĩ péva ko carpintero he'i, mba'éicha máva ndoikuaái, péva itúva fulano, isy fulana ha héẽ, ha péva ni fulano, sultano, mengano la iñermanokuéra, mba'e, mba'e, péva el nombre del padre orekóta, péva ko Yahshua-ta, péva ko Yahoshua-ta, péva ko Yahweh Salva-ta. Péva ni blasfemo porque oipuru la Yahweh réra ha péva ndajejapói, pévare voi jajukáta chupe. Guatamína mba'éichapa ha'ekuéra okalkuláne. Otro ladoite ombokapúigui. Ha péve ñañeme'ẽrã en cuenta aja la ha'e la héra la ndaha'eiha la Jesús kuri aja. Péva ti traducción ndemo ojejapo pero la héra original ndaha'éi Jesús. Porque ojo que ápe hebréope hína la tema. Entonces, eh, ajeexplikáma aĩ kuri kueheve ajapóti explicación ha oĩ odefende va'ekue péva pero en término griego. Alguno upéi o, o inclusive oinvestiga'imi ha otopa cierto ndaha'éi la héra original ndaha'éi la Jesús réra, cierto? Porque simplemente porque ha'e hebreo, o sea, israelita judío era él, no era griego, no pudo llamarse Jesús. Y por, porque la letra J no existía en el abecedario. Letra J o existía en el abecedario en el año, a fines del año 1500. Para 1600 oñepyrũ ya, más o menos por ahí. Entonces, lo mitã oheka umi umi dato che ame'ẽ va'ekue ha nde, no, acierto mbora'e he'i ndaha'éi gua'e la Jesús la héra esa. Y algunos están practicando ahora el nombre verdadero. La, lastimosamente la traducción ves allá la ojapo peteĩ. Bueno, yo no pretendo sacar, eliminar el nombre de Jesús de la mente de nadie. O sea, ndaha'éi upéva che, che la che trabajo. Che simplemente a informar la verdad. ¿Mm? Es imposible he'i de que todos puedan llamar en el nombre hebreo al Mesías. Imposible eliminar de la mente al Jesús de los cristianos. Bueno, seguramente ko péango la ha'e upénte oĩ oexistítante oĩ la umía. Che nda'éi oĩ kuri opáta. Mm. Ni, ni, no, no, no estoy que, queriendo eliminar el nombre de Jesús de la mente de nadie. Che ko amombe'umínte. Ha loikuaasevérõ g̃uarã la gente, eh, porandu chéve privado-pe ha fuera del programa ha ja, ja, ja debati sanamente, ahechakáta peẽme, aexplicapáta peẽme mba'éichapa, mba'éicha rupi. Mm. Pero ápe nde kopy da lugar, justamente ko kueheve ha'ékuri, alguno ojapi chéve pregunta, Hepápe pe programa karai ñe'ẽpeguápe. Ore roĩ Juan eh, capítulo 2 tal versículo. Ha ha'e ojapi che otro ladoitegua, ojapi che iléipe nambre que el apóstol Pablo que oho hese aja. Pero ndaha'éi upéva la ore versículo. Ha che nakontinuaséi ha upéi jahe'íma lo mitã adiparaha, o sea nacheinteresaiha la pregunta, oñepyrũma makanada. Ha upévare ha'e siempre la héntepe, japedebatisérõ la otro tema ndaha'éi la ñande tema de estudio-re, bueno, pe che pe pe mensajeána che, peenvia che la pende audio fuera del programa upéva jajapóta ndaipóri problema, taitei la evidencia oĩ. Pero péva ko kásope ápe ija porque 2.23-pe creyeron en su nombre. Primero hay que creer que él no se llama Jesús, que su nombre verdadero es Yahshua o Yahoshua, que el Hijo porta el nombre del Padre. Yahweh salva. ¿Eh? Ahí dice Yahshua. Yo soy salva. Apillama lumina. Bueno. Eh, avei eh, bueno, ya pues, se puede especificar algunos milagros que él hizo en la Pascua, por ejemplo. No aparece justamente angete ha'e. Che la atopa la ha'e la Pascua-pe, ndodescribí la pe Pascua-pe mba'e milagro-pa ojapo, pero señales, señales proféticas. Eh, de acuerdo la ha'e o la i, i, ipalabra ha la ha'e ojapóva. Upéva sí. Pero este che ndatopái ai. Ndatopái ai la milagro la ndojedescribíri la bueno ndatopái che la he'i tal cosa hizo en esa en esa en ese pesa en esa festividad tal milagro hizo ya ndatopái. Pero por lo que dice en el 2.23 he'i upépe mientras él estaba en Jerusalén en la fiesta de Pesa muchos creyeron en su nombre al observar los milagros que él hacía se refiere a los a las señales proféticas que salían de él de acuerdo a sus actitudes. La ha'e he'ía ha la ha'e ojapóva. Ya. Ndaha'éi solamente porque ha'éko la milagro, ñandéko milagro ja'e oiko peteĩ sanidad, peteĩ ciego ohecha, peteĩ omanóva oikove ñandéve g̃uarã, upéva la milagro, algo sobrenatural. Allá. Pero en este caso, acá la escritura está, está usando la palabra milagro, pero se refiere a las señales que él hizo cuando entró en el templo ha oñepyrũ he'i las cosas ha imandu'a hikuái la escritura-re, péva oĩ escrito tal parte allá. Ha, o, la, osimbolisa la ha'e ojapóva, omopotĩ, opurifica la templo. Va ñañemongetapáma umíare. Así es que no te preocupes si no encontraste, pues, che ndatopái. El, porque ápe jatopa la boda de Caná sí. Pero entre la boda de Caná ha upe Pésah, upe Pascua-pe, ndajatopái otro milagro. Entonces, jatopa señales. Bueno, upévante la ya, ya ani jepy'apýti la de no es que hiciste un mal estudio ni nada, che ndatopái. Estamos en Juan. Y tenés que ver, ehecha la umi otro milagro, ehecha ocoincidípa la opa pe tiempo-re, pe primer Pésah ha'e. Porque heta jey la milagro etopáta umi otro evangelio. Pero ohópa la opa upe tiempo-re. Justamente ha'e ñapeteĩ tapichápegui, jaanalizárã la tiempo, espacio, la circunstancia, ojorahápa hína la hecho narrativo-re o la sujeto onarra oñeñe'ẽva hína la narración-pe, aja. En este caso oñeñe'ẽ Yahshua-re ha la, la, la ihecho, mba'e la ojapóva ha'e en el Pésah. Bueno, nde topárõ omonguera hague peteĩ ciego ha entonces nde ekomparárã mba'e tiempo-pa upéva oho oiko hína péva ko Pascua-re térã otro tiempo-pa ojapo. Epilláva. Bueno, ha ápe ndajatopái. Bueno, ne'ẽ, a lo mejor ne'ẽti jaike amo donde otove oĩ, hasta ahora encontramos un milagro en la boda de Caná. Pero upéi jahe'íma nde. Y creyeron en su nombre. Observar los milagros que él hacía. Bueno. Yahshua ngo he'i no, no, no confiái voi, no confiapái voi hesekuéra ahí he'i. No confiapái voi hesekuéra, o sea, no confiaba en ellos porque los conocía a todos. Ndaha'éi voi la oconfiapátante hína porque ha ápe lo mitã ojapo la pregunta este la mba'éicha ha'e oipy'akuaa la mba'éicha ha'e oikuaa la pensamiento péva una vez jaaclaramos oĩ kurive. No es que él, él sea el todopoderoso. O sea, como, como, como si un, un solo, una persona que no tenga poder divino va a conocer el corazón, el pensamiento de la persona. El tema que no es poder divino, bueno, un poder divino vaya a entender la poder o guayagüevi. La poder menen la he'ise allá. O poder de Yahweh. Porque Yahshua, claro, él tenía el poder de Yahweh, el Espíritu Santo. Ahora, él era profeta. Ani pende sarai upévagui. Ha Yahweh orrevela chupe, penemandu'áva, pévango ñakomentáma ko oĩ ñañepyrũ guare Juan capítulo, jaestudia capítulo 1, ojotopa hag̃ua este Natanael ndive oprofetisa chupe, Pedro-pe. Ha lo mitã he'i hag̃ua ha'e orreuniha la característica de que el, el Todopoderoso porque ha'e oipy'akuaa la no, es porque el Padre le revela. Ah, pues ha'éko profeta. La profeta peko el Padre orrevela la cosa. Omombe'u chupe, padre, péa, péa que ani ejefiáti, péa, péa que ani ejefiáti, péa tal cosa hína, péa péicha. Y tremendo. Viste que del Padre no se, no se pierde nada. Por eso nomás dice que ha'e ndojefiái chuguikuéra. Y porque no necesitaba que nadie le diera testimonio acerca de la persona, pues él conocía lo que, lo que había en el hombre. Bueno, lo mismo. O sea, acá eh, mi oporandúva hína que el, ¿cómo que 2.25 tiene atributo del Todopoderoso. Tiene atributo del Todopoderoso. 2.25. Omnis, omnisciencia. Omnisciencia. Bueno, omnisciente. Bueno, omnisciencia, omnisciente. O sea que oikuaa la ndéve pensar, pero es, bueno, pues justamente ha'e, la omnisciencia es del Todopoderoso Yahweh. Justamente angete 24-pe jaexplica moĩnte. El Padre ngo revela chupe aníke péagui, aníke péagui, ja ndaha'éi ke ha'e ijehegui umi orekóva umi poder. Péa la okostá lo mitãme ontende hag̃ua. El poder le viene del Padre. Las revelaciones, el don, de todo lo que él recibió, recibió del Padre. Bueno. Nde'iséi que ha'e ápe omnisciente ha el todopoderoso, no. Reina Valera. Y no tenía necesidad de que nadie le diese testimonio del hombre, pues él sabía lo que había en el hombre, por revelación del Padre, amigo. Por revelación del Padre. Él era profeta, el Padre le revelaba todas las cosas. Ahora, ¿cómo se explica que alguno tiene espíritu de profecía? Y este, usted tal cosa, tal cosa, y, así, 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 así. Entonces, ha'e pio todopoderoso? No. Oĩ la espíritu de profecía, pa, innegable. Ese opera, el espíritu de profecía opera. Entonces, él tiene un poder, un don. En ese momento operó en el espíritu de profecía. Ah, entonces, Agabo umía, bueno, en hecho. O sea, ellos dijeron o profetizaban. Bueno, entonces la gente no, no las hay en cuenta umía. Por el hecho de que Yahshua profetiza, cuando ñeme'ẽ en cuenta Yahshua profetiza, él simplemente porque ha'e Yahshua he'i hecha ha'e el Padre, porque ha'e he'i tal cosa ha ojesucede he'i. Pe fuera del programa kuri pe templo oprofetiza. Ese, él profetizó allí. Ese, él se le reveló a él eso. No, es que él, porque él era el Todopoderoso, el Padre, él sabía todo. Ha péicha nde aĩngo péa. Yo recibí esa revelación acerca ho'áta la templo, Mateo 24, por ejemplo, mboy profecía ojapi. Eso no quiere decir que él es el Todopoderoso, sino él es profeta. Pende saímata peẽ la ha'e profeta ha'e. Mba'éta he'i chupe samaritana, veo que eres profeta. Bueno, y el padre le revela. Eso más el tema, ani pene confundi jey upéva. Bueno, eh, ápe pregunta jey. Ñamañami ñande aravóre. He'ijáiri, he'ijáiri. ¿Por qué he'i el Mesías no confiaba en las personas? Bueno, ¿por qué el Mesías no confiaba en las personas? Mba'ére ha'e nokonfiái ko'ã yvyporakuérare? Ndaikatúi okonfia hesekuéra porque oreko revelación la ikorasõ tyai haigui. El padre le revelaba a él, bueno, cuando él le miraba a una persona, él ya veía a esa persona su futuro y veía que no ndojeroviamo'ãi hese, otraicionáta chupe. Que no, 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 no tenía fe en él como hijo del Padre. O sea, entonces, si no hay fe en el Mesías como hijo del Padre, como el Mesías, entonces, para, ¿cómo va a confiar? Mba'éichata oconfiáta nderehe upéicha. Ha'e odiscerni ha ohecha nderehe inandejeroviete oĩ hese ha pio lo mismo te oikóta nde rapykuéri, ha'e oconfiáta nderehe, orreveláta nde cosas. No, por falta de fe, por falta de... Porque no, no confía, no creían en él. Sencillo, pa. Sencillo, pa. Por eso. Pues la palabra confiar en jaraháta hebreo tiene un, un componente de la, de la fe. Confiar, creer, obedecer. Emuná, fe. Sí, tenés que, ellos no, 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 ha'ekuéra no ndojeroviái la Yahshua ha'eha hína la el enviado, la ojapótaha la salvación, no. Ya he'íva ku hovamokõigui, no hay caso he'ígui. Pévango ndaha'éi, pévango nologramo'ãi, pévango mba'e salvación. Péicha oiméne he'ígui, entonces Yahshua opilla upéva, porque el Padre le reveló. Por eso nomás. Bueno, amañave jahecha ág̃a oĩetéma péva. Ya respondemos una preguntita. Y otro, ya está, ya, ya está, ya, ya está. No, péva ya respondemos. Veamos porque el Padre le ome'ẽ chupe revelación de cada corazón, mente de la persona. Ya está, vea. Bueno, oĩva upéicha. Ápe ñamog̃uahẽ jeýma ijapu ñane rembiapo ko tei aragua ñañepyrũ hag̃ua ndoiko semana-pe. Péicha ñamog̃uahẽ ijapýpe ñane rembiapo ko tei aragua. Ryke'ykuéra, aguyjéke peime haguére japysakápe ha jahupyko ñane ka'ygua ha ha'évo peẽme jajotopáta vokoieténte ñane programa Ka'ay ha Torá. Robert Emilio Vázquez jadespedi pendehegui jajotopáta vokoietente. Shalom, bendiciones.